Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 12, a neu 28 pan 34na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Lai Siangtho siamte khat in ah Topa Jesu kiangah, "Sia aw, thukham khempeuh lakah bang in ah a lian pen ahi hiam?" ci-in ah dong hi. Tua ban dot ciang ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, "Na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it in," ci hi. Tua khit ciangin ah, "Nang le nang na ki-it bangin na vengte na it in," ci. Hih pen thukham khempeuh lakah a lian pen a khatna le a nihna hi a, thukham dang khempeuh pen tuate i a zom ah, tuate nih in ah a huam mang hi, ci-in ah Topa Jesu in ah hilhcianna pia hi. Tua bang a piak ciangin ah tua a dong Lai Siangtho siampa in ah bang ci hiam cih leh, "Na gen pen man mahmah hi," ci-in ah na Topa Jesu i hilhnate na thukimpi a, a tawpna ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah tua bangte a deih hi, biakpiakna san ah itna zong a deih zaw hi, cih bangin ah na gen suksuk in ah a thukimpihnate gen hi. Tua panin ah Topa Jesu in amah kiangah bang ci hiam cih leh, "Tua hi leh tu-in ah nang pen vantung gam tawh na kigamla kei hi," ci hi. "Na kigamla nawn kei hi," ci hi. Tua ahih manin ah hih thute i et ciangin ah tawntung nuntak nopsakna i ngah nading, lungnop kicinna i ngah nading a thupi pen in bang hiam? Ngaihsun dih ni. Tuni in ah hih Lai Siangtho siampa in a dot ciang ah Topa Jesu in bang ci, "Na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it ding. Pasian na mat kha koih ding. Tua khit teh nang le nang na ki-it bang na vengte it ding," tua na ci ziau hi. Pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, hih mi siangtho Paulu in ah thu a gen ciangin ah hih Khristian a suakcilte tungah hilhcianna piak ciangin ah, Jesu Khristu na up leh Gumpa Honpa na san leh gupkhiatna na ngah ding hi, ci pah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a theite in ah gupkhiatna a ngah, Topa Jesu i Calvary mual tungah eite mawhna tang ding a sihna hang tawh hih tawntung nuntak nopsakna kingah pah na sa hi. Tua pen man lo hi. Hih Lai Siangtho in bang theisak? Thukham a kisap lam hong theisak, zuih ding a kisap lam. Tua ahih manin ah hih Topa Pasian i thupiakte zui ding cih ciang ah bang ci, it ding, zui ding cih ciang ah hih Lai Siangtho lui sungah itna, itna i cih in bang tawh genteh, obedience to the law ci-in ah, Pasian i hong piak thukhamte, thupiakte i zuihna pen itna lahna hi ci. Tua ahih manin ah hih lai munah gamtatna hong kisam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ei tang dingin hong si khin, tua pen Mangkam in ah bang, redemption. Amah hong si kei leh eite in ah nuntak tawntungna ngah thei lo. Tua pen eite i letsong ah i ngah, eite hanciamna pha lo. Tua munah Topa Jesu in hong itna tawh hong piak letsong. Ahi zongin ah hih lai mun santakah tawntung nuntak nopsakna i ngah nading thukham lakah bang lian pen ci, i zuih dingin bang hi leuleu? Pasian it ding, midangte it ding. Tua pen i zuih ding, i gamtat ding hi. Tua Pasian it theih nading, midangte it theihna, tua i lahkhiatna pen gamtatna hi a, tua i lahkhiat khit teh salvation a kici tawntung nuntak nopsakna a ngah pan ding hi hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite it manin ah redemption ci-in ah a tapa hong paisak a, a tapa sihna tawh hih tatkhiatna kingah khin hi mah taleh, tawntung nuntak nopsakna i ngah nading ei i gamtatna, itna i lahna, Pasian itna le midangte i itna tawh i zuih ding thu hong pia hi. Tua in bang hiam? Pasian thukhamte, sakramentu nam sagihte hi. Tuate nisimin ah i zuihna in ah Pasian i itna, amah tungah itna i lahna le eite khat le khat i ki-itna hi. Tua ahih manin ah Israel mite in ah Pasian a nunggat ciangin ah kamsangte in bang ci, na mawhna uh kisik kik un ci. Tua pen mawhsutna. Eite in ah gupkhiatna i ngahna, Topa Jesu i hong sihna panin ah tatkhiatna i ngahna pen i thei khin hi. Ahi zongin ah tawntung nuntak nopsakna i ngah nading i hanciam a kulna thu tuni Lai Siangtho in ah teltakin hong thei hi, hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite in bang sem ding, hih i zuih ding, Sacramentu nam sagihte zong in ah Pasian itna i it khit ciang bang ci ding, a thu mang ding. Tua thu i man khit teh Pasian thumanna in ah ei le i ki-it mah bang midangte tung zong itna nei ding cihna hi. Tuni in ah theihna, kiciamna khempeuh tawh na khempeuh a man hi lo hi. Eite in i theih ding in ah tu in ah lawm kingaite, nupa a kitengte, a kilet that ni in ah kiciam ngaungau hi. Khat le khat tungah itna nei ding, zahtakna nei ding, it mai ngai mai, Pasian mai le mipi mai a kiciam hi. A kiciamna tawh a man hi lo hi. Tua a kiciamna bangin ah a gamtat ciang, a zuih tak ciang bekin ah tuate nupa hoih, innkuan hoih hong suak pan hi. Tuni in ah eite in zong Jesu Khrist i upna, i kiciamna um mah ing, kei tang dingin si mai ciang upna, i kiciamna tawh a man hi peuhmah lo a, i kiciam khit teh i kiciamna bangin ah i zuih ding, tua pen i nuntakna sungah i zuih ding Sacramentute, Pasian thukhamte, tuate i zuih kei leh tawntung nuntak nopsakna kingah lo ding. Pasian in thupiakte i zuih ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah eite in upna tawh, kam bek tawh kiciamna, Jesu Khrist i sanna, amah i theihna, ei tang dingin hong si hi cih i telna bek tawh bangmah a kingah ding hi lo a, hih salvation i cih gupkhiatna, tawntung nuntak nopsakna i ngah nading pen eite hanciam lo in ah a mawkna in kingah nawn lo hi. Redemption ahih leh eite hong tatkhiat nadingin a sihna pen mi khempeuh a ding hi. Eite hanciam kul lo in ah tua i upnate i pulak nak leh tua pen a kingah. Ahi zongin ah tawntung nuntak nopsakna ngah nadingin ah tua tawh kingah nawn lo. I kiciamna, i upnate, Pasian i itnate, mite tungah i itnate gamtatna tawh i lah ding a kisam hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite in ah i up thute, Pasian hong piak thute, Pasian it ding, i pilna khempeuh tawh, i thahatna khempeuh tawh Pasian it ding, ei pumpi it mah bang midangte it ding, tua pen a thupi penpen, tua pen i zuih ding hi. Tua pen Topa Jesu in piak thukham, Sacramentu zong ahi hi. Tua ahih manin ah nisimin ah hih Sacramentu nam sagihte a banbanin ah i zuih zawh zan zui toto leng tua pen Pasian hong piak thupiak khamte a zui i hi hi. Tua in ah nisimin ah hih itna, i lahna, i kha thang dimsak a, i mawhnate zong pan kisik kik theisak in ah Pasian tawh hong kinai semsemsak in tawntung nuntakna hong pia ahi hi. Tua ahih manin eite khempeuh in ah tawntung nuntak nopsakna i ngah nadingin Pasian nambat khat in it in midangte tungah zong itna i neih zawh nang, Pasian i it manin ah ama deihna i zuih zawh nangin midangte tung zongah itna i lah zawh nangin hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.